بسم الله الرحمن الرحيم. انظر إلى الكون الذي في كل شيء ذو اتصال، واسأل لماذا دائما، واشغل فؤادك بالسؤال، واسمع حديثا شيقا يروي حكايات الجمال، تلقى نظاما شاملا قد زاده رب الكمال. انظر إلى الكون الذي في كل شيء ذو اتصال، واسأل لماذا دائما. АллахӀера салам-маршалла, Цуьнан къинхетам, Цуьнан беркаташ хуьлда шуна. Къинхетамечу, къинхетам бечу АллахӀан цӀарца. Хастам бу АллахӀана, кхачаме а ву И. Маршалла хуьлда Цо хаьржинчу Цуьнан лайшна а. Цул тӀаьхьа, хӀай лараме хьовсархой, марша а догӀийла шу кху керлачу передаче «Къайленийн хазна» аьлла йолчу. Тахана хьоьгара цхьа дай атта, цхьа хӀума деха лаьа суна. Хьан куьпара маьждигехь молла кхойкхург вуй? Ву. МашаАллахӀ, азан шен-шен хеннахь до цо. Цкъа мукъане а молла айхьа кхойкхур вара аьлла, цуьнгара пурба даккха таро юй хьан? Ас-й? ХӀаъ, ахь. Хьуна дикка дагахь ма хаьа азан. Молла кхайкхича ял хуьлу тхо, молла кхайкхаран йоккха ял ма ю. Цул совнаха, молла кхайкхаро ийман чӀагӀдо. Бакъдолуш, даг чуьра схьадолу дешнаш ма ду уьш. Ткъа хӀун ял хуьлу суна ас азан дича? ЛадугӀу хьайна. Дуьххьара, бакъдолуш АллахӀ сийлахь веза ву И. Молла кхойкхучунна цуьнан аз дӀакхочучу барамехь гечдо. ШозлагӀа, ахь кхайкхина молла цхьана нахана хезнехь, 20 я 30 хуьлийла уьш, юха цара хьоьца ламаз дахь, имамаца ламаз дахь, ахь кхайкхина молла бахьанехь, тӀаккха хьуна цу 30-мо динчу ламазах хуьлуш йолу ял хуьлу хьуна. И ма тамашийна хӀума ду. Бакъ дуй те къамел? Ду дера, и муха хуьлу? ХӀун тешалла ду цуьнан? Цуьнан тешалле ладогӀа хьайна. ТӀабаранис дийцина, Албанис бакъ а дина и. Абу Умамата, Дела реза хуьлда цунна, элира аьлла, АллахӀан элчано, АллахӀера салам-маршалла хуьлда цунна, элира аьлла: молла кхойкхучунна гечдеш ма ду, цуьнан аз дӀакхочучу барамехь. Иштта цунна ял а ма хуьлу, цуьнца ламаз динчеран барамехь. Ял а ма ю цунна хуьлуш, цуьнца ламаз динчеран барамехь. АллахӀу акбар! Ӏали, ма йоккха ял ю и! Хьоьца цхьана 100 адамо ламаз дахь мел хир ю и? Хьоьца 1000 стага ламаз дича мел хир яра и? ТӀаккха хьаьжцӀахь молла кхойкхучунна, хьаьжцӀахь молла кхойкхучунна а хир ю-кх. Иза Дала Шен луъучух беш къинхетам бу. ПӀераскан дийнахь молла кхайкха аьтто буй хьан? Кхайкха тӀаккха пӀераскан дийнахь. ТӀаккха молла кхайкхарх дукха йоккха ял хуьлу хьуна, цундела хьо ма ваккха цунах. Со молла кхойкхург ма вац. Я сайн дахарехь кхайкхина а ма вац ас молла. Имам Нававис, Дала къинхетам бойла цунах, боху: шух хьанна а цхьана дикан некъ буьйцуш хазахь, и дика шайн дахарехь цкъа дина а дойла аша. И лелочарех хуьлийла. Шайн оьмарехь цкъа йина а йойла аша, и лелочеран охӀлунах хилархьама. Цкъа кхайкхий, хьайн дахарехь молла кхайкха. Маьждиге а гӀой, молла кхойкхучуьнгара пурба а даккхий, цо хьоьга хӀумма а эр дац хьуна, иза Делан денна кхойкхуш ма ву и. Цкъа мукъане а молла кхайкха. ТӀаккха и вай йийцина ял, бийцина мел хир бу хьуна. ТӀаккха молла кхайкхар йоккха ял, доккха сий а ду. Амма суна ца лаара, кхин цхьа къайле хьуна йовза а ца йовзуьйтуш, хӀара передача чекхъялийта. Сан ваша, хьалхе гӀо ламазе. Ламаз а эций, маьждиге дӀагӀо, азан далле хьалха. Азан далле, хӀаъ, цунах тахӀжир олу, хьалхе ламазе дӀавахар. Молла кхойкхучул а хьалхе хила маьждигехь. Муаззинал цхьа 5 минот, 10 минот хьалха. Иштта хала хӀума а ма дац и. ХӀунда хила веза? ХӀунда аьлча боккха, дуккха а, дуккха а мела хуьлун дела. Нагахь санна цунах нах кхечабелхьара, хьалхабийла а къийсалуш, сихо а еш, кхаж туьйсуш гӀур ма бара цига. Масала, цхьа болх хир бара вай кховдош. Цу белхан тӀера хӀора баттахь 100 миллион хир долуш. Цу цхьана белхе хьоьжуш 10 стаг хир вара. ТӀаккха цхьамма боху: «ХӀай нах, цхьаъ мукъане юхавалийша», вукхара боху: «Вер вац тера цхьаъ а юха, 100 миллион дай цунах-м баттахь хуьлуш». ТӀаккха кхаж тосуш къовсу вай. ХӀан-хӀа, цул а йоккхаяьлла ю важа. انظر إلى الكون الذي في كل شيء ذو اتصال، واسأل لماذا دائما، واشغل فؤادك بالسؤال، واسمع حديثا ЛадогӀа хьайна, хьайна дукха везаш волчу элчано бохучуьнга, Делера салам-маршалла хуьлда цунна. Бухарис а, Муслима а далийначу хьадисехь: «Нахана хууш делхьара кхайкхамехь доллуш дерг, вуьшта аьлча, молла кхайкхарехь йолу ял а, мел а, нахана хууш делхьара молла кхайкхарехь йолуш йолу ял, иштта хьалхарчу могӀарехь дерг а, хьалхара могӀе кхача сихо ярехь дерг». Цул тӀаьхьа и къевсина кхаж тасар бен ца дисча, тӀаккха кхаж тесна а къовсур ма дара цара. Иштта царна тахӀжир дарехь, вуьшта аьлча, ламазе хьалххе дӀавахарехь дерг хиъча, къийса а луш гӀур ма бара уьш. Иштта царна хууш делхьара, буьйсанна а, Ӏуьйранна а дечу ламазашкахь дерг текхаш баьхкина а богӀур ма бара уьш цу шина ламазе. Пхьуьйра а, Ӏуьйра а ламазашкахь йолуш йолу ял хиъча, куьйгаш тӀехь, когаш тӀехь текхаш баьхкина а богӀур ма бара уьш. ТӀаккха ламазе юьххьера хенахь дӀавахар, ламазе хьалххе дӀавахар боккха аьтто бу шуна. Пайхамара, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, ца аьлла вайга 100, я 1000, я 1 миллион, я 100 миллион дика хир ду. Амма цо аьлла, царна хаахьара, цаьршингахь йолу ял. Хьалхабийла къийсалур ма бара уьш. Сихо йийр ма яра. Къийсалур ма бара, кхаж туьйсур ма бара. ТӀаккха термер йоккхаяьлла яц цунах хуьлуш ерг. Вай хьекъалшка чу а ца лацало-кх иза. Цундела вай пайхамара, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, ца аьлла-кх и. Царна хаахьара цаьршингахь дерг, цаьршингахь йолу ял аьлла, цу йолан барам къайлабина. Ткъа йолан барам къайлабина белахь, тӀаккха иза инзаре йоккха ял ю, адамийн хьекъало чулоцур йоцу. Иштта дацахьара, цо билгалбина хир бара цу йолан барам, мел а. ТӀаккха кху передачехь ши хӀума билгалдолу вайна. Хьалхарниг молла кхайкхаран дозалла ду, хьайн дахарехь цкъа кхайкхи а молла кхайкха. ТӀаккха ахь молла кхойкхуш а хезна, ламаз мел динчун хуьлу ял хир ю хьуна. Иштта хьан къиношна а гечдийр ду, хьан аз дӀакхаьчначу барамал. ШозлагӀа хӀума, ахь дуьххьарлера могӀе сихо яр дара. Масала, дийнан оьмарехь шозлагӀа могӀе бен тӀе ца нисвелла хьо, тӀаккха хьажа, цкъа мукъане а дуьххьарлера могӀарехь хилла. Дерриг дахарехь азан хезчий бен ца воьду хьо ламазе, тӀаккха хьажа, азан далале хьалха цкъа мукъане а ваха маьждиге, тӀаккха и дика лелочу охӀлунах хир ма ву хьо. Къийса а луш, сихо а еш гӀо. Цундела пайхамара, АллахӀера салам-маршалла хуьлда цунна, боху: молла кхойкхурш уггаре а еха вортанаш йолуш хир бу къематдийнахь. Я АллахӀ, тидам белахь, ворта еха хиларна къематдийнахь пайда бу хьуна. Нах гаттонехь, чӀогӀа йовхонехь, хьацаршлахь бохкуш хир бу хьуна. ХӀора а шен корта хьалаоьбуш хир ву, хӀаваъ, хӀаваъ чу оза, охьаоьхучу хьацарш бахьанехь. Амма хьуна цхьаболу нах гур бу, шайн вортанаш еха а йолуш, аьтто а, аьро а агӀор хӀаваъ паргӀат чу уьйзуш. Муьлш бу те хӀорш? Массо а нахах схьакъаьсташ шайн вортанаш тӀех ехийраш нахана юккъахь. Пайхамар боху, АллахӀера салам-маршалла хуьлда цунна, молла кхойкхучу нехан вортанаш уггаре а еха хир ю къематдийнахь. Цундела хьо цу хайрах, цу диканах ма ваккха, АллахӀана тӀеверза, сийлахь веза ву и, дийнан кӀирнахь дӀахьажа и. Ас хьехар до хьуна, дийнан кӀирнахь хьажа, дуьххьарлера могӀе, азан далале хьалха дӀаваха. Юха цхьа кӀира даьлча, соьца зӀене вала. ТӀаккха ахь эр ду хьуна, АллахӀ диканца бекхам бойла хьуна, ийман чӀагӀалла хааелира суна аьлла. Ахь эр ду хьуна, сайн даг чохь цхьа самукъа хааделира суна, сайн дерриг дахарехь хааделла доцу. Иштта самукъа ду и, сайн ахчанца со эца воьлча, суна карон доцу. Дера ду. ХӀунда аьлча АллахӀана дуьхьал вахарехь ахь сихо йина дела. Ткъа АллахӀ хастош а, дерриг хӀума хууш ма ву, цундела Цо хьан даг чу ийманан марзалла а, Шех кхераран хазалла а тесна. Иштта, Далла муьтӀахь хиларан къайленаш, ийманан къайленаш хьайна Ӏама а еш, сихо е царна тӀекхачарехь. ХӀай сий долу хьовсархой, дукха вахвала а ца лаьа суна, шуьца охьахуьйсуш сан самукъадалахь а, Дала мукъалахь, тӀейогӀучу передачехь цхьаьнакхетар ду вай. Марша Ӏойла, АллахӀера салам-маршалла а, Цуьнан къинхетам а, Цуьнан беркаташ а хуьлда шуна. انظر إلى الكون الذي في كل شيء ذو اتصال، واسأل لماذا دائما، واشغل فؤادك بالسؤال، واسمع حديثا شيقا يروي حكايات الجمال، تلقى نظاما شاملا قد زاده رب الكمال. انظر إلى الكون الذي في كل شيء ذو اتصال، واسأل لماذا دائما، واشغل فؤادك بالسؤال، واسمع حديثا شيقا يروي حكايات الجمال، تلقى نظاما شاملا قد زاده رب الكمال. اسمع لها في جهرها واشدو بها، لله نبقى في وصال.